Март беттан хьалхара де ду, 2019-чу шеран. Иштта ГаланчӀожа чу боьдуш болчу новкъа чу дуьйладелла кхара ло дӀадоккхуш хӀинца. Цхьа ворхӀ-бархӀ де дара техника тӀе ца дахалуш Ӏаш. Мохо чу тоьхна ду дукхахьолехь йолу новкъара. Иштта хьаьвхи агӀо йолчохь дукха ду ло. ХӀинца иза дехьа и чу тоьхна ло метр сов меттиг яра цигахь. Иштта дика гӀуллакх хуьлуш ду кхунах. АлхьамдулиллахӀ. Де а ду хаза, къеггина малх болуш. Лола дӀадаьккхинчуьнга сразу еш йолало. Къера бетташ, кхоьргий а ю-кх хьагуш. И дӀога хьагуш хьахьаьлгий а бу, барзант бу. Иштта дӀа ялхара тӀегӀо лаьтташ болу аьрдин корта бу, Ӏаьржа Ӏоман дукъ ду. ДӀо дехьа хьагуш Балой лам бу, Бур лам олу цунах. ХӀара хьагуш болу лекха корта Вари лам бу. 2065 метр лакха лай йолуш. Карти тӀехь Верга лам аьлла билгалбаьккхина бу хӀара. Йо, Ӏаьно тӀе а дахкалуш, болх болуш, хаза лаьттинера кхузахь кхин баш доккха ло доцуш. Йо, тӀаьххьале цхьана шина кӀирнах дехка даккхий лайнаш кхуза. ХӀинца Дала мукъалахь, хӀинца цхьана сахьтехь чу дӀакхочур ду. Хьалхара уьрсца а, болахь йолу отвалца а дӀадоккхуш, йогӀуш ю кхуза грейдер. ХӀара грейдер йолу лам чохь уггар гӀо поворот йора. Кхузахь хьала ца яьллаш болахь, ша каток тӀехь санна ша бу. Юханехь хьаьдда и дӀо зад дӀа а кхетта. ХӀара хьалхара чӀог йо Ӏин йистехьа а йиъна, лаьтташ ю кхинца. Сеха ца валлуш. ГӀаьхчул чапа йолуш. юккъахь. И чӀог уже хьин тӀехь ю-кх. Ваза. Валикал дехьа елла-кх и. АлхьамдулиллахӀ. Цхьаъ хила там бу, Дала мукъалахь. Аха, аха, аха. АлхьамдулиллахӀ. Делан дӀа ма дика хьалавела оцу чуьра. ХӀинца шершен йоьдуш ю-кх ша салаз санна. Юха вала хьала ма лур моьттуш вац со. Делан къинхетам хьалхабаьлла, юхавелла-кх кхузара. Иштта меттиг йоккха Ӏин тӀогӀала дехьаяьллера цхьа чӀог. Ло ду-кх лам чохь. Вуно кӀорга. Меттигехь ша болчух тера ду. Даллура, къамел лура.